Mo ta sa gono khe rwna nangya diba? Ubi sengka, omon logi jal phan kaisa rwkha se. Jal rwna nangya do. Kaimani abo, kaimani. Kuti gono gono mon ta. Kopi gono ya phano, borok abo khauni o ha beno swkang hiya khe chana khe, abo ha bo khang khe. Ih, absuk phano bungna nango. Haba oroni. Borok ta. Borok ta. Ba, o da thung kona. 3 meter dang khamu. 3 meter. Mo sulogo. Duita sur mo. Ao. Kubo. Omo. I yang kaisa thangmani. Chikon sara sara kalbar na phai kamu. Ha? Chikon sara. Chikon sara. Borok ne. O abde. Om borok nani borok. Borok kaisa. Dalai ni choltese. Omoni lama no. Oh, hambai. Mo chini Ujan Pathalia Ghat BC under Pramod Nagar sub zone, Sipaijala zonal ni under o. Oro total tinta samung khlaijagwi tongo chini, puila chwng naikha chini MDC CDF fund ni rang bai je mud leveling khlai rwjakmani, hinkhe tabuk chini zonal twi duita box well khlaijagwi tongmani, omono kisa naijanani hinwi phailaimani. Omo hai kheno tini kwbangma jaga thana tongphano, tini orono lerwi thangkha, omoni pore kwbangma samung tongma, tini oro naina phaimani, samung thik thak no choli tongbaio, mud leveling rok bo kaham no, kisa je hani kwchanani bagwi hana rwmani abo kaham khe wngkor rwjak liya, abono teisa kaham khe rwnai khlainani bagwi chwng ma sanai, ma chaitoknai. Ang almost bongno dagi ma rwnai, dagi rwnai ah jaga. Omo naina phaimani hinkhe, lukurokni dabino tini oro kwnwi bongni je box well khlai rwmani ang bo khusi, amchaini lukurok bo khusi. Logi tongo chini sub zonal chairman, Pramod Nagarni borom gwnang Ranjit, OBC ni chairman borom gwnang Joy Singh tei joto lukurok tongo, omono gurui naina hinwi phaio.